All right? Yeah. That's where I can go. Okay, the way we speak. Rodila sam se u Špirivud za vrijeme depresije u kući od moga dida. On je imao garden od 5 ekeri. Obično je sadi kapulu, fažol i karoc. U sri gardena mu je bil vel sa mali šed, gdje je dove elektriku za gonit motor i pumpu, za polivat sa šprinkele. Na dno gardena je bil veliki švanap, a liti bi žabe pravile toliko noise, nismo mogli spavat, onda ni bilo air condition, držali smo otvorene ponistre. Kad sam imala 2 godine smo se šiftili u Snake Gully, gdje je moj dadi kupi zemlju. Blok je bio sami bušak, a na podanak padika su bili veliki vajgomi. Ni bila prava roda, samo traka i nismo imali ni elektriku ni vodu. Izgradi je kuću od azbestosa, ruf je bio od aerina, a bila je sama kužina i jedna soba. A dodalo se 2 sobe prije nego što mi se je rodi brat. Imali smo veliku tangu za vodu od kiše, što smo ju uzeli za piti i kuhat. A za se kupat i prat robu smo vadili vodu iz vela sa boket na vinč. Dadi i prijatelj File su radili koru gdje su vadili limestone kamen, koji su prodavali guvernu za pravit rode i privatno za fondešene za kuće od brika, jer onda se ni gradi pod od cimenta. Nakon par godin smo dobili elektriku, ali nismo imali pravu rodu ni vodu dok sam ja živjela u Galiji. Kad je dadi oslipio jedno oko, ni moga više raditi u kori, pa sam pomoć prijatelji iz Špirivuda, izvadili su vajgome i stavila se pajpa i šprinkele, pa smo mi imali garden gdje se radilo od jutra do mraka. Dadi je kupi stari trok za nosit štofu na marketu u Fremante, ali za vrijeme rata, kad se je prodavala sva štofa za dobar price, onda je dolazi karijer sa velikim trokom, 3 puta na sedmicu, i nosi svu štofu iz Gale na marketu u Pert. Bilo je teško, ali je bilo puno veselja. Držalo se pikniki, pekli se janci garažad, igralo se na balote i uvijek su se pivale naše dalmatinske pisme. It's okay. It's okay. Svi bimo se ukrcali na čigov trok i odili na dens, na Švon ili Jozban park. U Špirivod smo imali dencove, predstave, pivački zbor i mi mladi smo svirali tamburice. Bilo je lipo. Sad opet živim u Snake Gully. Jarda nam ima puna lamstana, pa ne mogu saditi samo malo cvića, blitve i tomatuse. Više od 50 godin dravim kar, ali još ne znam petroj staviti u tangu, ni pumpat tajere, a nisam ni dobra za ubekavat. Još uvijek pivam dalmatinske pisme i lipo mi je. A sad što sam sve ovo napisala, grem staviti kitlić za napraviti kopu te. Uzet ću komad keka ili biškicu. Za večeru ću spremiti supu, štek i čips. I'll cut that out if you like. No, you can leave it there. Yeah. You Gets emotional. takes you back, eh? Yeah.